No laila, ka mea hoihoi i loko o kēia wahi moʻolelo no Kūahaʻilo. Ka mea mua e kuhi ai, ua ʻano like nō ka holo ʻana o ke aliʻi a me kēlā moʻolelo ʻē aʻe o Kemalu. Um, ka holo ʻana o Hina mai Kūʻaihelani mai, holo mai nō ʻo ia me ke kai ānuenue i luna ona a me ka ua koʻokoʻo ma kahi ona, ʻeā, ʻaʻole hiki ke ʻike ʻia. Um, ka mea ma ka moana, ʻeā? Manaʻo wale nō, a kupanaha kēlā wahi mea ma ka moana, ka paʻa ʻana o ka ua koko. Um, ma hope o ka mao ʻana o ka ua, ʻike ʻia nō hoʻi he waʻa ko laila. ʻO ia kekahi mea, kekahi mea ʻē aʻe, ka lohe ʻana mai nō o Kūkaʻōhiʻalaka, ʻo ia hoʻi ke aliʻi o Hilo, o Hawaiʻi, noho ana i Hilo, Aia nā kēia wahine e hiki mai ana, a ʻoi aku nō kona maikaʻi, manaʻo ʻo ia, a inā nō he ʻoiaʻiʻo nō kēnā, lawe aku au iā ia i hoapili nona, a no kona kino, i mea hoʻopumehana no ka pō mea o ka hoʻoilo. ʻO ia hoʻi ka manawa ua nui a anuanu, a anuanu nō hoʻi ke ea. A i hoa hiaʻā no ke aumoe. ʻO ia kona manaʻo, lawe aku iā ia. Kekahi mea ʻē aʻe e hōʻike aku ai, haele nui mai, haele nui mai. Aia kēia ma ka mokupuni o Hawaiʻi, ʻeā? Kohu mea lā, ma loko nō o ka moʻolelo o Hiʻiaka, ʻōlelo ʻia, haele, ʻoiai nō ka ʻōlelo no holo, ʻo hele, mai ma Kauaʻi, akā, me kēlā nō ka ʻōlelo ʻia ʻana nō ma ma ka mokupuni o Hawaiʻi. A kahi mea ʻē aʻe, kēia ka wehe ʻana, ke ʻano o ka helehelena o ka luahine, ʻeā, ua hele a ʻalu ka lae, ʻalu, ʻaluʻalu ka lae, paka ka ʻili, a kēia ʻano he luahine huhū ʻo ia, aia ona leʻaleʻa. A ʻo ia wale nō. I mean, hoihoi nā mea ʻē aʻe, ʻeā, ka hānau ʻia ʻana nō o ke keiki. Haili kulu manu ka inoa keiki, he hapa kanaka, he hapa manu. A kēia mea, keiki hope loa, ke kapa ʻia ʻana o ia wahi keiki ʻo mea, ma hea, ʻo Hina-ʻAukēkele, ʻo ia ka inoa like loa me ka makuahine ʻo Hina. Hoihoi kēnā. ʻO kamaʻāina nō paha ʻo Hina-ʻUluʻōhiʻa me Hina-ʻAukēkele, ʻo ia hoʻi ka makuahine, akā naʻe, um, ʻaʻole kēlā hana nui ʻia, ʻeā, ka kapa ʻia ʻana o ka inoa like loa. So, ʻike ʻia ana nō ke, ke kumu o kēnā ma hope, I, I hope. ʻO ia nō paha. Anyway, ʻo ia wale nō.